beberapa saat yang lalu saya pernah belanja di sebuah toko. Ya, belanja di sebuah toko, di situ ada pelayannya. Ya, yang kelihatannya wallahu alam ini pelayan sholat atau tidak, tapi dari penampilannya itu wallahu alam ya, nggak terlalu meyakinkan. Habis itu ada anak-anak MTS ya, sanawiyah atau SMP saya lupa. Yang penting intinya pakai jilbab lah. Intinya pakai jilbab. Tahu-tahu si pelayan ini Assalamualaikum Mbak. Nah, ini kira-kira maksudnya apa? Mendoakan? Hah? Atau pengen penasaran? Jane kayak bocah kayak suaranya kayak ngapa sih? Apa suaranya temenan wong wadon? Apa jangan-jangan? Ini orang seperti ini. Hah? Kalau misalnya kaitannya dengan bersin tadi, nggak perlu kata para ulama kita. Apalagi telah dijelaskan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa menikmati suara wanita, tentunya wanita yang bukan mahramnya, ya, menikmati suara wanita itu termasuk zinanya telinga. Termasuk zinanya telinga. Maka hati-hati sing senengane ngerokaken apa? Lagu-lagu. Wah, nek anu sing ngerokaken jan mlebu ati banget. Terus nek ngaji kepriwe? Ya ngaji ya ngantuk malah. Hati-hati. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, beliau mengatakan wal udhunani zinahumal istimta'u au al istima'u. Zinanya telinga itu mendengar. Mendengar apa? Ya tadi menikmati suara-suara yang sebenarnya tidak boleh dinikmati. Nah, terus kalau misalnya kita ngobrol sama wanita keperluan kita belanja, Ustaz. Ya kalau memang kita berbicara saat itu secara proporsional dan wanitanya juga menjawab secara proporsional, tidak ada masalah. Bu, tumbas. Ya. Pinten 2000. Ya. Susuke pinten 1000. Selesai. Kalau seperti itu tidak apa-apa. Ya. Karena pada zaman Nabi SAW juga biasa para wanita pada saat itu, para muslimat bertanya kepada Nabi SAW pertanyaan agama, nggak Pak, nggak ada masalah. Tapi yang nggak boleh itu ketika suaranya dibikin apa? Mendayu-dayu. Mendayu-dayu sih kayak ngapa? Ya aku ya bisa nyontonakan ya. Ya. Ya suaranya, ya memang wanita memang bawanya halus. Ya memang wanita itu makhluk yang halus. Bukan makhluk halus. Makhluk yang halus, suaranya halus dan seterusnya. Akan tetapi nggak dibikin-bikin. Ya, nggak dibikin-bikin. Ada sebagian wanita kalau ngomong nun sewu ya, kalau bicara itu kayak apa ya? Ya sengaja dibikin menarik gitu. Kadang-kadang orang yang ditelepon juga, aduh kitchen, masya Allah ya. Makanya nun sewu ini ya, buat ibu-ibu sekalian, kalau ternyata terpaksa nelpon, tanya sesuatu sama ustadz, to the point aja. Gak usah apa? Gak usah kesana kemari gitu. Ya pertanyaan, gak usah pakai prolog, gak usah pakai epilog. Jadi langsung masalahnya apa? Karena ustadz juga manusia. Ya. Ketone lembut banget. Langsung aja tutupin, Ustadz saya mau tanya. Iya, apa? Ini. Ya, halal. Ya. Haram. Udah selesai. Boleh, tidak. Ustadznya pelit banget loh. Ya sudah, gak usah lama-lama. Ngapain lama-lama? Apalagi kalau misalnya ustadznya tahu wanita ini nuwun sewu kadang-kadang suaranya memang mendayu-dayu. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, fala takhda'na bil qawli, janganlah engkau wahai para wanita mendayu-dayukan suara kalian, fayatma'ul ladzi fi qalbihi marad, sehingga orang yang hatinya ada penyakitnya itu merasa kepengin menikmati suara tersebut.
Maka kembali kepada masalah tadi, kalau yang bersin laki-laki, perempuan perlukah mengucapkan yarhamukallah secara asal? Perlu. Ya, hanya saja kalau diketahui laki-laki tadi iseng pengen dengerin suara wanita dan menikmatinya, maka tidak perlu untuk didoakan. Ini pembahasan tentang orang yang bersinnya mendoakan wanita mendoakan orang yang laki-laki bersin.